wal ilmi wal iradati, muqaddasan an kulli naqsin wa afatin, la yusafu bi sifatil muhdatsin. Wa la yajuzu alaihi ma yajuzu alal makhluqina, wa la yusybihu syai'an min khalqihi, wa la yusybihuhu syai'un, wa la tatadammanuhul amakinu wal jihatu. Kemudian, kesimpulan perkara bahwa sungguh engkau, apabila engkau tilik pada segala dalil-dalil bikinan Allah Azza wa Jalla, dan engkau perdalam akan pemikiran, niscaya kamu ketahui akan bahwa sungguh bagi engkau dan bagi kami itu Tuhan yang Maha Kuasa, lagi yang Maha Mengetahui, lagi yang Maha Hidup, yang Maha Berkehendak, yang Maha Mendengar, yang Maha Melihat, yang Maha Berbicara, yang dibersihkan daripada hudus kalam dan ilmu dan iradah, lagi yang dibersihkan daripada tiap-tiap kekurangan dan penyakit, la yusafu, lagi tidak disifatkan akan dianya Tuhan dengan segala sifat muhdatsin. Dan tidak boleh di atasnya Tuhan oleh barang yang boleh ianya barang di atas segala makhluk, dan tidak menyerupai ianya Tuhan akan sesuatu daripada makhluknya Tuhan, dan tidak serupa akan dianya Tuhan oleh sesuatu, dan tidak dikandung akan dianya Tuhan oleh segala tempat dan jihat. Jadi, kesimpulan daripada pembicaraan ilikot, pertama, apabila geutanyoe tanadhar, tapergunakan nalar geutanyoe pada dalil-dalil bikinan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan geutanyoe perdalamkan nalar geutanyoe, pasti geutanyoe akan tateupeue bahwa geutanyoe na Tuhan nyang Maha Kuasa, Maha Mengetahui, hana sesuatu pun nyang luput daripada ilmu Allah, hana sesuatu nyang leumoh Allah Ta'ala. Óh lheueh nyan Allah Ta'ala nyang Maha Hidup, óh lheueh nyan Maha Berkehendak, tidak ada yang kebetulan, peue teuma yang terjadi, dan tidak ada di atas dasar keterpaksaan. Peue nyang neutakdirkan lé Allah, peue nyang neupeubuet lé Allah, nyan banmandum adalah berdasarkan iradah, kon kebetulan, dan kon karena terpaksa, tetapi berdasarkan iradah. Óh lheueh nyan Allah Ta'ala nyan Maha Mendengar. Pendengaran Allah berbeda dengan pendengaran geutanyoe. Pendengaran Allah kon melalui perantaraan, kon melalui alat dengar. Ya, hana ôn geulinyueng, kon ngon geulinyueng dan segala macam. Óh lheueh nyan Allah Ta'ala Maha Melihat. Ya. Meunan cit penglihatan Allah nyan berbeda dengan penglihatan makhluk. Kon melalui alat lihat, lagée bak geutanyoe makhluk. Na aneuk mata, na bulée mata, na kulét mata, na seulimpuek mata, dan lheueh na atra nyan banmandum deungon syarat-syarat, geutanyoe baru bisa meulihat. Ya, Mata beuna, kulét mata na, lumpuek mata na, syarat bèk jiôh that. Nyan syarat mata nyan bèk na katarak. Allah Subhanahu wa Taala maha bersih, maha suci daripada hal-hal yang demikian. Lheueh nyan maha berbicara. Kalam Allah Taala tidak bersuara, tidak berhuruf. Kalam Allah Taala nyan kadim. Kalam yang bersuara, kalam yang berhuruf, nyan bandum-bandum kalam yang hadis. Pertama tidak ada, kemudian baru ada. Kalam Allah Taala kadim. Tidak ada detik awal terhadap adanya kalam. Nyoe perbandingan dibuat dalam kitab tauhid laén, perbandingan kalam yang tidak berhuruf, tidak bersuara, yaitu suara hati. Nah, hadisun nafsi, kalam hati. Nyan sekedar keu perbandingan. Kon cit berarti kalam Allah Taala lagèe kalam até geutanyoe. Kiban cara man lagèe cara Allah Taala. Hai teurimong lé akai teuh, keutauhidan tidak diukur oleh logika. Ya. Nah, wajéb tameuiman, ya, wajéb iman. Hai teurimong lé akal, ha, memang hana mandum nyang jeuet tauko ngon akai. Lheueh nyan, kalam Allah Taala nyan bersih daripada segala sesuatu yang hudus. Meunan cit ileumèe Allah Taala, iradah Allah Taala, ya, bersih daripada sifat-sifat hudus, bersih daripada kekurangan-kekurangan. Apa saja yang menjadi sifat segala yang baharu, semua itu tidak ada pada Allah Subhanahu wa Taala. Dan hanjeuet na bak Allah Taala sesuatu nyang jeuet na bak makhluk. Artinya, sifat-sifat yang boleh dimiliki oleh makhluk itu tidak boleh ada pada zat Allah Subhanahu wa Taala. Karena meunyoe na sifeuet nyan bak zat Allah, sama dengan serupa Allah Taala dengan makhluk. Wala yusybihu syai'an min khalqih, padahal tidak menyamai ianya Allah akan sesuatu daripada makhluknya, dan tidak menyamai akan dianya Allah oleh sesuatu. Hana meusipeue pih nyang saban deungon Allah Taala. Zat Allah hana saban deungon makhluk, makhluk pun tidak ada yang saban deungon Allah Taala. Dan tidak dikandung akan dianya Allah Taala oleh tempat dan oleh jihat. Allah Taala nyan tidak ada di dalam tempat dan tidak berada di dalam jihat. Nyan i'tikad Ahlussunnah wal Jamaah. Meunyoe taiktikeuet Allah Taala meuteumpat, walau lam syurga, walau di langét, nyan han sah i'tikad. Meunan cit Allah Taala hana di dalam jihat. Ya, meusé bertempat Allah dan peugah pat Allah di pulan, itu tidak ada. Pihak teuh Allah, pihak kiri, pihak kanan, itu pun tidak ada. Ya. Meunyoe taiktikeuet meujihat Allah Taala, ha, nyan salah. Seandainya na ayat yang berindikasi kepada Allah Subhanahu wa Taala bertempat, maka mesti takwil, karena juga na ayat yang mengatakan Allah Taala tidak sama dengan makhluk. Meusé tapeugah Allah Taala meuteumpat, berarti ka saban dengan makhluk. Sedangkan na ayat yang mengatakan Allah Taala hana saban dengan makhluk. Maka ayat-ayat yang berindikasi serupa Allah Taala dengan makhluk, nyan wajib takwil. Itu iktikad Ahlussunnah wal Jamaah. Yaitu ayat, "Laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir." "Laisa kamitslihi syai'un," tidak ada sesuatu yang sama dengan Allah Taala. Maka apabila na sesuatu yang hi-hi sama, ya, Ahli Sunnah wal Jamaah wajib takwil. Itu lagée Allah Taala na bahasa meuteue, "Yadullah fauqa aidihim." Yadun meunyoe taterjemah tangan, tangan Allah di atas tangan-tangan mereka itu. Meunyoe jaroe nyan tamaksud lagée jaroe geutanyoe, ya, nyan berarti ka saban Allah Taala dengan makhluk. "Laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir." Juga ayat mengatakan tidak ada sesuatu yang sama dengan Allah Taala. Mana tiga saboh macam treuk, yaitu tafwid. Ya. Tangan Allah di atas tangan mereka itu. Jaroe Allah di ateueh jaroe mereka. Kiban jaroe Allah kon lagée jaroe geutanyoe. Kiban cit lagée jaroe droe Allah. Kiban mak hana tadoe. Ya, nyan berarti tafwid. Meunyoe geutakwil, yadullah, tangan Allah, yang maksud adalah kekuatan. Kekuatan Allah di atas kekuatan mereka itu. Jadi, ya, berbicara tentang ayat, nyan di luar daripada wilayah geutanyoe. Ya. Ayat-ayat yang mutasyabihat, ya, nyan di luar daripada wilayah geutanyoe. Ya, geutanyoe pun tidak berbicara tentang ayat, tetapi berbicara dengan, ya, sesuatu yang dihasilkan daripada ayat. Atra nyang meutuléh lam kitab, nyan adalah atra nyang geusuet daripada ayat dan daripada hadis. Ya, mangkeu meu-meu baca ayat. Ya, kon berarti geutanyoe tasuet atra nyan daripada ayat, nyan kon wilayah geutanyoe. Berbicara tentang ayat itu wilayah para mujtahid. Ya, mujtahid nyan kon S1, kon S2, kon S3. Mujtahid, orang yang punya kemahiran tentang 14 disiplin ilmu. Dan kon sekedar hafai satu dua hadis. Nah, tapi ribuan hadis. Nah. Hafai Quran dan mengerti tentang, ya, kaedah-kaedah Al-Quran. Meunyoe sekedar hafal Al-Quran jeuet keu mujtahid, sungguh sangat banyak mujtahid hari ini, termasuk ada mujtahid yang kelas 6 SD. Karena na aneuk miet SD nyang ka hafai juh 30 atau 30 juh. Nah. Sesuatu yang boleh terhadap makhluk tidak boleh terhadap Allah. Artinya, sifat-sifat yang boleh dimiliki oleh makhluk, sifat tersebut tidak boleh ada pada zat Allah. Ya. Meunyoe na, ka sama. Meunyoe jeuet sifeuet makhluk na bak Allah. Lagée sifeuet makhluk jeuet na bak Allah. Berarti ka sama makhluk dengan Allah atau sama Allah dengan makhluk. Min kulli harkatin wa sukunin. Pane ma nyan daripada tiap-tiap gerakan dan tetap. Bal huwa ta'ala qadimun lam yazal, azaliyun laisa liwujudihi awwalun, bal huwa awwalu kulli syai'in. Ya. Wa qabla kulli maitin wa hayyin. Sifeuet geutanyoe makhluk, Ya, salah satu jih takheun ilmu. Alim, orang yang alim. Makna orang yang alim, seseorang yang bersifat dengan ilmu. Kiban tapeugah sifeut nyang na bak makhluk hanjeuet na bak Allah. Ilmu na bak geutanyoe makhluk, bak Allah Taala ka na si ilmu. Meunyoe tapeugah bahasa jih pun ilmu nyang na bak geutanyoe makhluk, ilmu ilmuwan. Ha, ilmu ilmuwan, kon ilmuwan pih. Ha? Ya, ilmu bak Allah pun inkisyaf. Terbuka segala sesuatu. Ilmu bak geutanyoe, pengetahuan tentang sesuatu dengan cara talab, dengan cara tatuntut, tata'allum. Watée tata'allum, watée tabelajar, hasil ilmu. Pengetahuan geutanyoe tentang sesuatu nyan kon lagée pengetahuan Allah. Ilmu Allah bunoe inkisyaf, terbuka segala sesuatu. Tidak ada yang tertutup, tidak ada yang tersembunyi. Dan ilmu Allah Taala bukan lewat ta'allum. Meunyoe ilmu geutanyoe sesudah ta'allum, sebelum ta'allum jahil, sesudah ta'allum alim. Ilmu nyang na bak geutanyoe hadis baharu. Ilmu nyang na bak Allah Taala qadim. Definisi ilmu nyang na bak Allah, inkisyaf, terbuka terhadap segala sesuatu. Di samping daripada ilmu nyang na bak geutanyoe, sifeut ilmu nyang na bak geutanyoe adalah pemberian Allah. Karena neupeuteupeue oleh Allah, maka tateupeue. Jadi, ilmu nyang na bak geutanyoe kon hakikat ilmu. Ilmu nyang na bak Allah, hakikat ilmu. Lagée wujud nyang na bak geutanyoe kon hakikat wujud. Putra cit, wujud nyang na bak geutanyoe deungon sabab na ijad Allah. Deungon sabab na neupeuwujud lé Allah, maka wujud geutanyoe. Wujud Allah Taala, hakikat wujud. Hakikat wujud kiban? Wujud bizatih. Adapun wujud nyang ada bak geutanyoe makhluk, nyan wujud bi ghairih. Wujud deungon sabab laén. Maka meuteuk na ureuëng até geuboh makna, "La ilaha illallah, la maujuda illallah." Tidak ada yang maujud, tidak ada yang ada selain daripada Allah. Nyang na tok Allah, selain Allah Taala hana. Mai tanyong lé ureuëng, "Meugeutanyoe nyoe na goe?" Geutanyoe nyoe kon maujud. Maujud nyang na bak geutanyoe kon maujud biet-biet. Ya, putra cit bi ghairih. Wujud geutanyoe deungon sabab laén. Deungon sabab neupeuwujud lé Allah, maka wujud geutanyoe. Meunyoe hana neupeuwujud lé Allah, hana wujud. Wujud Allah, wujud bizatih, dengan zatnya Allah Taala. Tanpa mujid, tanpa ada orang yang mewujudkan. Maka, kheun geuboh makna, "La maujuda illallah," tidak ada yang maujud selain Allah. Makna jih, yang hakikat maujud, itulah Allah Taala. Wujud geutanyoe, wujud dengan wasitah, dengan na perantaraan. Dengan sabab neupeuwujud lé Allah. Kalam Allah Taala kadim. Kemudian Allah Taala neupeudeungoe kalam nyang kadim nyan bak Nabi Musa. Man pajan neupeudeungoe? Hai phon-phon ilée kan watée ka na Nabi Musa. Kan? Yoh gohlom na Nabi Musa kan gohlom neupeudeungoe. Ha, cuman kiban makna kadim. Kalam nyang neudeungoe lé Nabi Musa, kalam nyang neupeudeungoe lé Allah Taala bak Nabi Musa nyan adalah kalam nyang kadim. Deungoe Nabi Musa kon kadim. Kiban? Nyo, kon kadim. Lagée meunoe. Ureuëng kuep péng-péng. Geujak kuep péng-péng tanggal 1 poh 12, ban geuramah lhée boh roh péng-péng. Nyan péng-péng nyan peue poh 12 nyan barô na? Peue péng-péng nyan ka awai na inan, dudoe geujak, dudoe tanggal 1 nyan geujak kuep. Nah. Watée geukuep tanggal 1 bukan berarti péng-péng nyan na jih tanggal 1. Péng-péng ka awai nan, ka awai na inan, geureumpok gobnyan teulat. Nyang meunan perbandingan. Nyang neudeungoe lé Nabi Musa putra, kalam nyang kadim. Neupeudeungoe lé Allah Taala kalam nyang kadim bak Nabi Musa. Deungoe Nabi Musa nyan kon kadim. Hai yoh gohlom peudeungoe, gohlom deungoe. Yoh gohlom neupeudeungoe, gohlom neudeungoe. Óh lheueh nyan lheueh neupeudeungoe, ka habéh. Lheueh habéh ata nyang peudeungoe nyan, hana lé neudeungoe. Makna kadim kan alladzi la awwala li wujudih. Sesuatu yang tidak ada detik awal terhadap adanya. Deungoe Nabi Musa nyan na detik awal. Na masa geudeungoe dan na masa habéh. Ya. Jadi, kalam nyang kadim. Peue makna kalam kadim? Kalam nyang neupeudeungoe lé Allah Taala bak Nabi Musa adalah kalam yang tidak berhuruf dan tidak bersuara. Kapan didengar? Di mana didengar? Tempatnya di Bukit Tursina. Tanggai ka tuwoe dua. Yoh gohlom tanggal nyan, gohlom geudeungoe. Phon-phon hana, dudoe na, itu hudus. Seusudah na, dudoe hana lom, itu hudus. Jadi, nyang hudus inan putra, deungoe Nabi Musa. Adapun masmu', ya, yang didengarkan, nyan adalah kadim. Nah. Kiban? Proses terdengarnya pada Nabi Musa ni, kiban? Nyoe kan asma, ya Allah, neudeungoe. Ya. Jadi proses neudeungoe, ya, tadi atau mana, ya? Itu kuat. Maksud proses putra? Tapi enggak pula sauta wala harfa ni, saya kena. Tetap la sauta wala harfa. Meunyoe nyang neudeungoe lé Nabi Musa berhuruf dan bersuara, itu bukan kalam kadim. Kiban tadeungoe asma, meuseu taboh makna lafai. Nyoe nyang neupeudeungoe lé Allah asma. Peue asma nyang meulafai? Kon. Asma nyang meusuara, nyan pih kon. Pakon kon? Sabab meunyoe meulafai, meunyoe meusuara, itu bukan kadim. Yang didengarkan, musma' yang diperdengarkan kepada Nabi Musa adalah kalam yang kadim. Maka nyang neudeungoe lé Nabi Musa nyan tidak berhuruf, tidak bersuara, tidak ada tagayur. Tidak ada perubahan-perubahan. Ya. Nyan watée neuyue jak lé Allah bak Bukét Tursina. Nyan na hikmah. Bukan berarti até neuyue jak keunan lantaran atra nyang neupeudeungoe nyan lagée teumpat nyan, hadis kheun. Saban cit lagée meunoe. Pakon teuma Nabi meucéh sari neujak teurimong seumayang deungon Isra dan Mi'raj. Meuseu neupeuteurimong ju inan Makkah, neupeuwajéb ju inan di Makkah tanpa Mi'raj Nabi. Jeuet, jeuet. Akan tetapi, di dalam Isra dan Mi'raj itu ada hikmah-hikmahnya. Meunan nyoe neupeudeungoe kalam nyang kadim lé Allah Taala bak Musa, kon di Bukét Tursina, jeuet, jeuet, di mana saja jeuet, kapan saja jeuet. Akan tetapi, di balik daripada tempat-tempat yang khusus, masa-masa yang khusus nyan, na hikmah. Hikmah nyan hana luput daripada seluruh ciptaan Allah, tateupeue atau hana tateupeue. Saban lagée ilmu, seluruh ciptaan Allah Taala na ilmu. Nah, walaupun lé geutanyoe hana tateupeue, bak ciptaan nyan na ilmu nyang tertentu atau na hikmah nyang tertentu. Tetapi atra nyan na jih. Nyan bah. Kiban? Kon. Deungoe Nabi Musa kiban? Hai kon lagée deungoe geutanyoe. Pakon kon? Geutanyoe barô jeuet tadeungoe nyang su. Sedangkan nyang geupeudeungoe lé Allah Taala kalam kadim, hana su. Berarti meunyoe deungoe Nabi Musa, pendengaran Nabi Musa bak watée nyan saban lagée pendengaran geutanyoe uroe nyoe, han jeuet geudeungoe atra nyang tidak bersuara. Sabab deungoe geutanyoe nyoe kan nyang meusuara. Meunyoe hana meusuara, geutanyoe han jeuet tadeungoe. Tamé hana suara, han jeuet tadeungoe geutanyoe. Ya. Hai peue kiban teuma? Até ka neubuka hijab lé Allah Taala? Até ka neubuka hijab lé Allah Taala kan jeuet. Uroe nyoe geutanyoe han jeuet takalon meunyoe kon nyang berbentuk. Karena meuhijab. Uroe akhirat geutanyoe jeuet takalon Allah Taala. Pat? Hana teumpat. Blah teuh? Hana blah. Berarti mata geutanyoe jeuet ikalon sesuatu nyang hana beuntuk. Jeuet. Pajan jeuet? Até neupeujeuet lé Allah. Mana jih neubuka hijab. Man lagée mata geutanyoe neubuka hijab, jeuet takalon zat Allah Taala teungoh dalam syurga. Yang tidak berbentuk, tidak berada di jihat. Keu meunan cit bak peundengaran geutanyoe. Nyoe neubuka peundengaran geutanyoe lé Allah, neubuka hijab, jeuet tadeungoe atra nyang tidak bersuara. Nyan hana masalah. Hana peue-peue. Sebab meuseu neubuka hijab lé Allah, adak keu geutanyoe mungken. Hai lagée lé-lé lagée nyan sidum. Mata saban, dumpeue saban, trang sadub. Geutanyoe han deuh ta-eu, ureuëng laén deuh. Kana cit nyan. Nyan. Bak ureuëng laén deuh, bak tanyoe hana deuh. Ngieng keunan dit. Ha, kan? Ha. Ngieng saho. Ya, mata sadub trang. Saban jaga. Itanyoe hana deuh, ureuëng laén deuh. Hana deuh bak geutanyoe karena meuhijab. Deuh bak ureuëng laén karena neubuka hijab lé Allah. Nah, nah. Han jeuet keu halangan. Nah. Hana jeuet keu sesuatu nyang aneh. Nah. Ya. Watée Allah Taala neupeudeungoe kalam kadim bak Nabi Musa, nyan na iduek kalam kadim nyan bak geulinyueng Nabi Musa? Nyan peurtanyaan. Meunyoe iduek kiban, hai berarti ka bertempat nyang kadim bak hadeh. Meunyoe hana iduek, hana masalah sapeue. Nyan peurtanyaan. Jaweueb jih. Até tadeungoe su lonceng, nyan na iduek su lonceng nyan bak geulinyueng geutanyoe? Walaupun tidak, walaupun abstrak, tapi secara menjadi pemahaman buat suara lonceng dah boleh tengok. Secara menjadi kena ada abstrak. Di atas itu kan. Meunyoe iduek atra nyang tadeungoe bak geulinyueng teuh, padub-padub thon tameudeungoe ka hana deuh lé. Ya? Mesti bertempat. Ya. Masmu' bertempat pada sama. Walaupun abstrak. Lagée meunoe, poto, poto, hana ka teupeue-teupeue poto lam memori tu. Nyan kan abstrak cit. Tapi peugah, memori anda tidak mencukupi lagi. Kaya. Padahai, até kala memori nyan hana gamba leumo hana inan. Ha, manyoe hana, tapi peunoh walaupun abstrak. Ha, payah beuh ladôm. Ha, apakah ingin menghapus? Ha, itu yang. Ha, kan? Ha. Walaupun nyan abstrak, jeuet keu beuban. Ya. Man putra cit saban lagée lafai Al-Qur'an. Putra bak lafai Al-Qur'an nyan muphom nyang na dalam Al-Qur'an nyan ditunjuki kepada putra yang terkandung di dalam kalam yang kadim. Muphom nyan athar, beukasan. Nah. Atra yang terdengar nyan tidak bertempat. Sabab yang namanya bertempat, yang mengambil tempat itu adalah jirim. Nyan phon, kan? Ya. Jirim icok tempat. Ya. Meunyoe kon jirim, nyan hana icok tempat. Bék tanyong poto lé tu. Ya. Mon poto kon jirim icok keu tempat memori. Ya, kan? Sesuatu yang butuh kepada tempat adalah jirim. Ya. Jadi, yang neupahami oleh Nabi Musa nyan adalah hasil daripada kalam yang kadim. Atau muphom nyang na dalam kalam nyang kadim nyan. Kon berarti kalam nyang kadim nyan bertempat pada saat itu pada kalam Nabi Musa, pada geulinyueng Nabi Musa. Sabab hanjeuet ti atra nyang kadim bertempat pada hadis. Atra nyang kadim hanjeuet bertempat pada nyang hadis. Atra nyang hadis hanjeuet bertempat pada nyang kadim. Sehingga woe keupada até geuperdebatkan idéh. Ya. Até bak masalah pujoe. Karena hanjeuet, ya, kadim bertempat pada hadis, hadis bertempat pada kadim. Ka. Nyang keumeunan laju muphom. Iktikeuet, kalam Allah Taala kadim, hana huruf, hana suara, hana saban deungon kalam makhluk. Kiban teuma atra nyan? Peue kiban-kiban meunan iktikeuet? Nya, hana kiban-kiban. Hai kap, hana peureulée kap. Nya, wajéb iktikeuet. Maka, hikayah gob, Syekh-syekh di Yaman, watée geujak ureuëng tanyoe geujak beuet keudeh geupeurdebatkan masalah tauhid, preuk teukeujeuet. Itu bukan masalah diperdebatkan. Nah, kon debat. Putra cit, iz'an, terima, yakin dan terima. Meunyoe taneuk ci, hana masalah. Tapi di saat trok bak tingkat hai teurimong lé logika, teutap iz'an, wajéb iz'an. Hai teurimong bak akai kulé. Adak hai teurimong bak akai, wajéb patéh. Ya. Ipeubangai teuh lé gob, peue jak peubangai teuh lé gob. Leubeh bangai awaknyan lom. Kiban cara awaknyan yakin nyan Tuhan, até ujeuen rayeuk jih peutamong Tuhan u dalam. Ya, kan bangai that nyan lom. Nanti keu teori Islam bangai berarti percaya kepada sesuatu yang tidak ada bukti. Dogma lah. Ya. Dipaksakan kita untuk percaya. Bangai. Oh, bangai kan bangai kah lah. Nyan Tuhan. Bacut rayeuk ujeuen hana tapinah, Tuhan-Tuhan hanyut. Ya. Nggih? Ya, kan brat bangai nyan lom. Cuman teuneutôb lé Allah Taala. Hana teuk gara-gara nyang peue kheun ureuëng teusat, maka neutôb lé Allah. Meunyoe neubuka lé Allah Taala, geuyue mantong, ka ci pike sigoe. Kiban mungken nyan Tuhan. Kah tukang peutamong di ie raya. Di meudeh kon kah peuseulamat lé Tuhan di ie raya. Nyoe kon kah peuseulamat Tuhan. Meunyoe nyan geubuka bacut mantong lé Allah Taala keu awaknyan, mandum damai teulah. Cuma karena khatamallahu ala qulubihim. Ka geutôb, hana geubuka nyan. Meunyoe roh buka, meuiman yuk. Nyang teukalon lam kitab nyan Sirus Salikin, ringkasan i peue kheun Yahya nyan nyang geutuléh keunan. Nyan lagée matan-matan lam Sirus Salikin, nyan keumeunan atra geuhafai lé ureuëng-ureuëng jameun. Matan-matan kitab nyan, ya, nyan keu lagée nyan ureuëng-ureuëng jameun geuhafai. Aphai ju sampai jeuet keu doktrin. Termasuk di tempat-tempat jamaah, sesudah azan, aphai katanya. Sehingga mulai aneuk miet, mulai phon ubit ka ideungoe nyan. Nah, geupeudeungoe katanya, geupeuaphai. Nah, nyan kalon nyoe tauhid Imam Ghazali. Gata yakin bahwa bagi gata na Tuhan, Tuhan nyan Maha Kuasa, Maha Alim, Maha Udeb, Maha Berkehendak, Maha Mendengar, Maha Melihat, Maha Berbicara. Hana gak ta'rif-ta'rif nyang geukheun deungon kudrah adalah, ya, hana geuteukeudi-teukeudi. Nyan lagèe nyan ju iktikeuet. Nah. Tiba ujong treuk peugah, nyoe tauhid lagèe lôn peugah nyoe, ka glah peureulèe. Titrok bak ujong, ka glah peureulèe. Fikih nyang lôn peugah nyoe ka glah fardhu ain. Nyang hana glah-glah, akhlak. Nya, ilmu akhlak, ilmu tasawuf nyang hana glah-glah, hana piôh-piôh. Sampai maté. Ilmu geuakai. Nyang keu. Nyoe. Di Al-Ghazali, igoe nyang geumaksud iktikad nyang benar, iktikad nyang benar beuhasil. Nyan. Bèk salah iktikad ureueng keupada Allah Taala. Bèk diiktikad sesuatu nyang menyalahi pada Allah. Ngon geupeugah-peugah lagèe nyoe, hasil nyan. Geupeumada lagèe nyoe peugah. Nah. Lheueh nyan di ulama tauhid nyang laén, nyang geumaksud nyan cit. Tapi geupeugah seucara leubeh rinci. Nah. Meunyoe Imam Ghazali asai ka hasil iktikad nyang sahih, iktikad nyang sesuai dengan iktikad Rasulullah dan para sahabat, ka jeuet. Hana mengerti, na persoalan-persoalan rinci nyang hana mengerti, nyan hana mesti, kon kewajiban jih. Tapi na teukeudi na masalah-masalah nyang rumit, itu bukan fardu ain, tetapi fardu kifayah. Nah. Di Imam Ghazali untuk menghasilkan fardu ain kepada para pembaca. Meunyoe lagèe dalam kitab tauhid nyang laén, untuk menghasilkan fardu ain dan untuk sanggup, ya, memisahkan antara syubhat dengan nyang kon syubhat. Jih untuk beuleubeh lom keu pribadi droe dan beu-ék peuglah bak gob. Ya, maka geupeugah teuk rincian. Lagèe nyang ka geutanyoe beuet dalam kitab-kitab tauhid. Hana. Hana peurbincangkan. Wujud nyan peue, ain maujud, peue wujud nyan hal. Hana bincang. Dikeue meudaji Allah wujud. Lagèe meuseu perbandingan buah laén, geutanyoe wajéb, ya, tapeusiblah droe teuh daripada goresan-goresan syaitan. Hana peureulèe tanyong, nyan syaitan nyan pat beda ngon iblis. Ha, beutôi kan? Iblis nyan pat beda ngon jin, syaitan nyan teuh mak, pat teuh iduek. Nyan hana peureulèe. Nah, nyang peureulée geutanyoe, syaitan itu dengan segala jenisnya adalah musuh. Nyan nyang peureulée. Nah, peusiblah. Ya, meunyoe ka teupeue nyan musoh, hindari. Ya. Meunan cit nyoe nyang maksud peue hasil iktikad nyang sahih. Ya. Cara macam-macam. Nyoe meunurot Imam Ghazali, nyoe lagée geupeugah lam kitab Minhajul Abidin nyoe, taiktikeuet, nyan ka glah fardhu ain. Man, na kitab-kitab tauhid nyang rayeuk, nyan bukan hanya maksud sekedar menghasilkan fardhu ain, tetapi untuk jeuet tataklim ureuëng laén dan untuk jeuet tapleuh syubhat apabila na ureuëng nyang didatangkan perkara-perkara nyang syubhat. Nah, nyoe tinjauan kepada pribadi-pribadi. Thai ka glah, pribadi mantong ka jeuet. Ka. Wala tahulluhul hawadisu, wala tahulluhul hawadisu wal afatu, dan tidak bertempat akan yang Allah oleh hawadis dan oleh segala penyakit-penyakit. Nyan surah lagée bunoe. Nyan jih la tadkhuluhu wa la taqa'u al hawadis wa taghayyurat. Hana itamong akan yang Allah Taala nyan oleh hawadis. Tidak ada yang hadis pada Allah. Sebagai jihad, jihad hadis. Hadis jihad dengan sebab hadis insan. Meunyoe gohlom na alam, nyan ateueh pih tan, miyueb pih han. Nggih? Meuseu wie kitab, uneun kitab, keue kitab, likot kitab, nyan barô na wie uneun nyan ka watée na kitab. Nyoe meuseu, nyoe kitab, nyoe uneun kitab. Hana kitab. Tatanyong bak ureuëng nyoe, wie uneun keue likot. Ha. Nyang teuh nyoe, wie uneun keue likot. Ka hana peue jaweueb, eh? Syam, tapeuduek kitab. Nyoe wie peue uneun? Nyoe uneun. Nyoe wie, nyoe keue, nyoe likot. Jadi barô na wie uneun keue likot watée na kitab. Watée ka na alam nyan na ateueh, na miyueb, na wie, na uneun. Uneun insan. Pajan na uneun nyan? Sesudah adanya insan. Insan itu hadis. Uneun insan hadis cit. Meunyoe hana hewan, nyan hana ulée, hana gaki, hana rueng, hana sapeue pih. Ya, nggih? Até ka lheueh na hewan, nyan barô na ulée, na gaki, ya, na rueng. Meunyoe hewan hana, nyan sapeue tan. Ka. Wa nadharta fi mu'jizati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ayatihi wa a'lami nubuwatihi, alimta annahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa aminuhu ala wahyihi. Dan apabila engkau nazar pada mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan tanda-tandanya dan tanda-tanda kenabiannya, niscaya kamu ketahui sesungguhnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu Rasul Allah. Sesungguhnya Rasulullah itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan aminnya Allah di ateueh wahyunya Allah dan kepercayaannya Allah di ateueh wahyunya Allah. Ya. Meunan cit, apabila geutanyoe tanalar pada kejadian-kejadian yang terjadi pada diri Rasulullah, kejadian-kejadian aneh, ya, yang khariqul adah yang terjadi pada diri Rasulullah, watée tanalar keunan, maka geutanyoe tayakini bahwa Rasulullah itu adalah Rasulullah. Mukjizat Rasulullah nyan jai that, ya. Wa ma kana salafus salihu ya'taqidunahu min annallaha ta'ala yura fil akhirah. Wa annahu maujudun wa laisa fi jihatin mahdudin. Nyaho na taflau. Wa alimta, nyang gede-gede. Dan kamu yakin akan barang yang adalah salafus salih itu mengiktikad oleh mereka itu akan dia barang, pane barang nyan, min annallaha ta'ala yura fil akhirah, daripada bahwa sesungguhnya Allah Ta'ala itu dilihatkan pada hari akhirat, wa annahu maujudun, dan sesungguhnya Allah Ta'ala itu maujud, wa laisa fi jihatin mahdudin, dan tidak ada ianya Allah itu di dalam pihak yang dibataskan, wa annal Qur'ana kalamullahi ta'ala, dan sesungguhnya Al-Quran itu kalam Allah Ta'ala, ghairu makhlukin, bukan makhluk, wa laisa bihurufin, dan tidak ada yang Al-Quran itu dengan huruf-huruf yang terputus, dan tidak dengan suara. Id lau kana kadzalika la kana min jumlatil makhlukat. Karena jikalau ada ianya Al-Quran itu seperti demikian, berhuruf dan bersuara, niscaya sungguh ada ianya Al-Quran itu sebahagian daripada jumlah ciptaan-ciptaan. Ya. Kan? Kiban? Hana. Nyoe nadar. Ya. Hana mesti ru'yah, hana mesti lihat. Dan nadar bermakna nyan tilik. Sebenarnya jih tilik yang dimaksud daripada nadar nyan fikir. Tatilik ngon akai. Ya. Kiban? Teuma jih teukheun fanzur ila nafsika, kon ngieng mata. Meunyoe nyang maksud daripada nadhara, meunyoe geuterjemah lé ureuëng awai, tilik, gitu. Nggih? Ya. Atau meunyoe bahasa uroe nyoe, nalar. Teumike. Nah. Jadi, pertama sekali adalah geuyue pike. Atra nyang tapike nyan meuseu tateukeudi bisa teulihat, nyan leubeh mantap. Tapi meunyoe ru'yah, ra'a nyang bermakna ru'yah, bermakna lihat dengan penglihatan mata, nyan mesti beuzat. Ya. Lihat olehmu, gitu ya. Peue makna lihat? Pergunakan bola matamu. Nyan berarti mesti sesuatu yang berbentuk. Tapi meunyoe nalar, bak atra nyang berbentuk pih jeuet, bak atra nyang hana bentuk pih jeuet. Nah, fanzur ila nafsika. Nanti ada bermakna unzur inan, lihat olehmu dengan matamu kepada dirimu. Diri itu tidak bisa dilihat. Nyan terjemah keu beutôi. Memang biasa itu kata boh makna pada jameun, fanzur ila nafsika. Ka lihat olehmu, tilik olehmu kepada diri. Kalon droe teuh kiban tanyoe, kiban gob. Nyan ka atra ka terbawa. Nyan nyang geubri buet, fanzur, berpikir olehmu. Ila nafsika, kepada dirimu. Diri itu abstrak. Hanjeuet bermakna fanzur inan meuteue kalon ngon mata. Nafsu kiban kalon? Fanzur ila nafsika, kalon olehmu kepada nafsumu. Kiban kalon nafsu? Oh, na ureuëng tipajoh bu 12 jaroe. Nyan muta'allak nafsu, ha. Kon nafsu. Ha. Nyang nafsu nyan hanjeuet kalon. Maka meuseu na boh makna nyang geubri buet fanzur nyan kan? Ya, cit pike, pike kepada diri gata. Nafsu, kalbu. Latifah rabbaniyah. Nyan ka hanjeuet takalon. Tsumma intaqili meuteue. Kemudian pindah olehmu kepada alam tinggi. Peue nyang geuyue ngieng langét? Geuyue pike teuntang langét. Ngon nyang kepada alam nyang bawah, geuyue pike teuntang alam nyang bawah. Nah. Meunan tanyoe. Nyang tanadhar tanyoe putra bak mukjizat. Até tanadhar teuntang mukjizat Nabi, tateupeue bahwa Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam itu adalah Rasulullah. Geutanyoe meutangieng ta? Ha. Makna jih peue? Watée tapike, watée tanalar pada kejadian-kejadian yang menyalahi adat, nyan geutanyoe akan tayakini bahwa Rasulullah itu adalah Rasulullah. Ya. Watée geudakwa droe geuh sebagai rasul, ditantang lé umat. Ya, watée ilakée lé umat untuk buktikan, lagée jih lakée meunan terbukti. Kejadian yang menyalahi adat di saat dakwah Rasul dikatakan dengan mukjizat. Watée Allah Taala neukabulkan lagée yang diminta oleh umat di saat ditantang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itu seolah-olah Allah Subhanahu wa Taala mengatakan, "Benar, Muhammad itu adalah utusanku." Bukti jih peue nyang awak kah lakée untuk membuktikan Muhammad Lôn bi lôn. Nah. Mangka na geupeugah di dalam kitab tauhid, mukjizat nyan seolah-olah neukheun lé Allah Taala, "Sadaqa abdi," kan? Beutôi lah hamba lôn. Nah. Teuka beurah lôn ngon that ngon upeti. Beurangkaban jeuet ngon ulôn upeti nyan, beurangkajan nyang kutelepon teutai cok. Ha, upeti. Mihan peutéh peue telepon. Kaci telepon teuka. Syam ban telepon. Langsung ibeuet. Kan tangguang ureueng, oh, nyoe jih karab ngon upeti. Ya. Kan nyan kan untuk membenarkan dakwaan bunoe. Nah, Nabi nyoe, lôn nyoe rasul, lôn nyoe utusan Allah. Nyang lôn peugah lé lôn nyoe adalah daripada Allah Taala. Meunyoe gata Muhammad utusan Allah, ci buktikan. Buleuen nyan beuteuplah. Teuplah buleuen. Nyan, teuplah buleuen nyan seolah-olah. Ya, beutôi Muhammad nyan adalah utusan lôn. Peue nyang geupeugah lé Muhammad beutôi daripada lôn. Ya. Nyan nalar bak atra nyan akan menghasilkan keyakinan bahwa Nabi Muhammad nyan adalah, Muhammad bin Abdullah nyan adalah Rasul Allah Taala. Kiban? Quran kon makhluk. Ya. Alam ma siwallah. Kiban teuma? Kon. Makna alam ma siwallah. Ha, kamu ho. Makna alam peue? Ma siwallah. Selain Allah Taala. Allah Taala Khalik. Alam makhluk. Ha. Al-Quran nyoe Allah? Kon. Al-Quran alam? Meuseu kon cit. Ha, kan? Ha. Meuseu kon cit. Ha. Man pilihan bunoe dua macam teuka. Alam dan Allah. Allah dan alam. Ya. Peue makna alam? Ma siwallah. Selain daripada Allah Taala, alam mandum. Al-Quran Allah peue kon? Kon. Nyang kon-kon Allah, alam. Nyang alam-alam, oh, nyang kamoe that-that. Ha. Nyang kon-kon, nyang alam-alam adalah hadis. Keusimpulan peue? Al-Quran hadis. Ha. Al-Quran kon Allah, nyang kon Allah alam, nyang alam hadis. Al-Quran hadis. Ya. Kiban teuma? Jadi, qauluhu kalamullah ta'ala ghairu makhluk. Wala yuqalu al-Qur'anu ghairu makhluqin. Dan jangan dikatakan akan Al-Quran itu bukan makhluk. Jangan dan jangan dikatakan. Apa jangan dikatakan? Al-Quran itu bukan makhluk. Bék takheun Al-Quran nyan kon makhluk. Ya. Pakon bék? Li'alla yasbiqa ilal fahmi annal mu'allafa minal aswati wal hurufi qadimun. Kama nuqila an ba'dil Hanabilati. Wa yutlaqu wa yuradu bihil maqru wa huwal kalamun nafsi wa huwal ma'nal qaimu bizatillahil ladzi huwa sifatun min sifatih. Sebenarnya jih watèe phon bai. Digunakan kata-kata Al-Quran dengan sekira-kira istighraq dan dimaksudkan dengannya Al-Quran akan qiraah. Dianya qiraah itu masdar yang hasil daripada si qari. Qiraah itu adalah kejadian yang hasil daripada si pembaca. Wa yuradu bihil mashaf, dan dimaksudkan dengannya Al-Quran akan mashaf. Artinya akan kumpulan yang disusunkan daripada suara dan huruf. Wa huwa bihadzal makna hadis, dianya Al-Quran dengan ini makna itu hadis. Nah. Jadi lafai Al-Quran na nyang geumaksud qiraah, na nyang geumaksud mashaf. Lafai Al-Quran nyan istighraq. Na geumureuet qiraah, na geumureuet mashaf. Qiraah nyan peue? Qiraah nyan satu kejadian yang hasil daripada si qari. Bacaan. Putra bacaan. Hai kejadian yang hasil daripada pembaca. Ha. Ahlinya na Al-Quran geumaksud dengan mashaf. Peue makna mashaf? Al-majmu', al-mu'allaf minal aswat wal huruf. Alladzi yang dikumpulkan, lagi yang disusunkan daripada suara dan huruf. Nyan mashaf nyan makna jih. Wa huwa bihadzal makna hadis. Dan dianya Al-Quran dengan ini makna itu hadis. Meunyoe Al-Quran nyan taboh makna lafaz-lafaz nyan, nyan hadis. Ya. Wa idhafatuhu ilallahi bi i'tibari annahu laisa min ta'lifatil basyar. Dan bermula idafahnya Al-Quran kepada Allah Ta'ala itu sabit dengan iktibar, ya, bahwa sungguhnya Al-Quran itu bukan daripada susunan manusia, akan tetapi dari susunan Khalik Al-Qawi wal Qadir. Ya. Walihadza yuqalu Al-Quran. Dan karena ini dikatakan akan Al-Quran, akan kalam Allah Ta'ala. Nah, dan karena ini dikatakan akan Al-Quran. Jadi Al-Quran nyan takheun kalam Allah. Al-Quran peue kheun nyang mashaf nyan. Takheun kalam Allah karena peue kheun tatinjau kepada susunan nyan, susunan kon susunan manusia. Nyang hakikat kalam Allah teuh, nyang keu sifeuet kalam. Kalam nyang nafsi. Nyang hakikat kalam Allah, nyan keu sifeuet kalam. Sifeuet kalam nyan peue? Nyan keu nyan kalam nyang nafsi, nyang hana huruf, hana suara dan kadim. Adapun mashaf, nyan adalah lafaz-lafaz yang ditunjuki kepada satu makna, yang menyamai kepada makna yang dikandung oleh kalam yang tidak berhuruf dan tidak bersuara. Nyan tadi ka peugah, hanjeuet tapeugah, lafai Al-Quran adalah kalam yang ditunjuki kepada makna yang kadim. Atau lafai Al-Quran, lafai yang ditunjuki pada satu makna yang dikandung oleh kalam kadim. Hanjeuet. Putra cit, lafai Al-Quran, Al-Quran adalah lafai yang ditunjuki kepada satu makna yang sama dengan makna yang dikandung oleh kalam nyang kadim, nyang hana huruf, hana suara. Ya. Nyang kadim, nyang keu kalam jih. Ya. Ka. Kemudian peugah, bék takheun Al-Quran nyan kon makhluk. Supaya jangan terdahulu kepada pemahaman akan bahwa sungguh yang tersusun itu daripada suara dan huruf itu kadim. Ya. Keu Al-Quran nyan bék takheun ghairu makhluk. Ya. Bék takheun Al-Quran kon makhluk. Pakon bék takheun nyan? Ya. Meunyoe até takheun Al-Quran nyan kon makhluk, itaju lam ulée teuh bahwa Al-Quran nyang na bak geutanyoe uroe nyoe nyan kadim. Ka meunan? Idéh bunoe peue peugah? Dan bermula Al-Quran itu kalam Allah. Ghairu makhlukin. Nah. Bermula Al-Quran itu kalam Allah yang bukan makhluk. Hana geukheun wa annal Qur'anu ghairu makhlukin. Nyang geupeutupat ibarat beutôi. Oi, likot abéh teungeut idumpu. Teungeut nyoe. Maksud likot, likot awak agam. Nah, ngieng keudéh likot that. Inoe ka geukheun, "Wa annal Qur'ana kalamullahi ta'ala ghairu makhlukin." Dan bahwa sungguh Al-Quran itu kalam Allah Ta'ala, bukan makhluk. Hana neukheun, "Wa annal Qur'ana ghairu makhlukin." Hana neukheun ju, dan sesungguhnya Al-Quran itu bukan makhluk. Pakon hana neukheun meunan, neulapék ilée deungon kalamullah. "Wa annal Qur'ana kalamullah ghairu makhlukin." Hana langsung, "Wa annal Qur'ana ghairu makhlukin." Hana neukheun meunan, supaya bék itaju dalam ulée geutanyoe bahwa lafaz-lafaz yang tersusun, yang terlihat oleh kita hari ini, itu adalah kadim. Ya. Nyoe kheun, dan sesungguhnya Al-Quran itu bukan makhluk. Langsung icoh lé ulée teuh bahwa Al-Quran nyan adalah kadim. Ya. Kon makhluk. Ya. Kiban? Ghairu makhluk. Wa annal Qur'ana kalamallahi ta'ala ghairu makhluk. Dan sesungguhnya Al-Quran, teuh Al-Quran kalam Allah Ta'ala, itu bukan makhluk. Untuk meunan ta-i'rab. Dan sesungguhnya Al-Quran, teuh Al-Quran kalam Allah, itu bukan makhluk. Nyang kiban teuh nyang ta-i'rab. Ya, meunyoe i'rab lôn tuan bunoe, wa annal Qur'ana kalamullah. Wa annal Qur'ana kalamullahi ta'ala ghairu makhlukin. Dan sesungguhnya Al-Quran itu kalam Allah Ta'ala, ghairu makhluk, bukan makhluk. Kiban nyang paih. Kalama takheun tabadai bak Al-Quran, kalamu keu khabar anna. Mangat nyang ka sebutkan ghairu makhluk nyan kon keu bahasa Al-Quran, tapi keu kalam Allah. Karena Al-Quran lain hal ghairu makhluk. Maka bahasa jih nyan pun harus pakai kalam Allah, meunyoe taneuk khabarkan Al-Quran nyan deungon ghairu makhluk. Nyang meunyoe lagée di dalam bait matan Jauharah, "Wa nazzilil Qur'ana ay kalamah." Ini langsung khusus wahdatil Quran. Jadi inti jih, dua macam. Ya. Kheun Teungku Riki kalama tabadal bak Al-Qur'ana. Bahwa sungguh Quran, teuh Quran kalam Allah Taala. Itu kon makhluk. Lheueh nyan, ya, makna nyang kana bunoe, bareh, wal Qur'ana kalamu, kalamullah. Dan sesungguhnya Al-Quran itu kalam Allah. Bukan makhluk. Ka. Maka jaweueb lé Teungku Agui tanyoe, kalam nyan kon peue kheun, kon meunyoe kalam nyan tabadal. Badal nyan kon sesuatu nyang pokok. Badal nyan untuk taudeh. Ya, atau untuk geubayan. Makna jih peue, tateukeudi hana badal, maksud pokoknya ada. Walaupun na iham-iham. Meuteu hana badal, wa annal Qur'ana ghairu makhluqin. Ya. Pura-pura tapinah badal nyan. Nyoe nyang geuyue iktikeuet bak geutanyoe, peue Al-Quran nyan nyang meundasar, nyang geupeurintah iktikeuet bak geutanyoe, peue taiktikeuet Al-Quran nyan kalam Allah, atau nyang peurintah bak geutanyoe taiktikeuet Al-Quran nyan bukan makhluk? Meuseu tapeugah kalam nyang badal, jeuet tapinah. Até tapinah tinggai, "Al-Qur'anu ghairu makhluqin." Kamu yakin bahwa sungguh Al-Quran itu bukan makhluk. Jadi, nyang geupeurintah bak geutanyoe, peue beutaiktikeuet Al-Quran nyan bukan makhluk, atau beutaiktikeuet Al-Quran nyan deungon makna nyang dimaksud adalah kalam Allah. Nyan nyang peurintah ni. Baik nanggroe ai teupeu lewat nyoe. Eh? Jadi, iktikeuet nyang geupeurintahkan bak geutanyoe, Al-Quran nyan beutaiktikeuet adalah kalam Allah. Nah. Keu nyan nyang peurintah. Al-Quran beutaiktikeuet adalah kalam Allah. Ya. Ghairu makhluk nyan hana peurintah. Deungon sendirinya, watée ka taiktikeuet kalam Al-Quran nyan kalam Allah, kalam Allah adalah nafsi, nyan secara otomatis bukan makhluk. Ya. Maka, ureuëng carông, carông sifeuet, ureuëng mausuf, tapinah carông, na keu ureuëng dah? Ureuëng ni mantong kan? Nya. Arti jih jih peue kheun kon sesuatu nyang mustahak, kon atra nyang mendasar. Ya, nyang geupeurintah bak geutanyoe beutaiktikeuet bahwa Al-Quran nyan adalah kalam Allah. Dengan sendirinya, kalam Allah Taala nyan bukan makhluk. Kalam Allah yang bukan makhluk. Ya, atau kalam Allah bukan makhluk. Ya. Nyan watée ka geukheun meunan, Al-Quran adalah kalam Allah, berarti nyang geumaksud adalah kalam nyang nafsi. Ya. Meunyoe geukheun Al-Quran ghairu makhlukin, kon geupeukhabar bak kalamullah, geupeukhabar jih ghairu makhlukin. Nyan tabadur lam ulée geutanyoe, Al-Quran nyang maksud nyan lafai-lafai nyang na lam Al-Quran, mashaf. Nyan tabadur lam ulée teuh. Watée nyan tabadur lam ulée pun, mubayang lam ulée lam teuh bahwa Al-Quran nyan adalah kadim, lafai-lafai nyan kadim. Nah. Meunyoe Al-Quran kalam Allah, nyan cit ka kadim. Berarti nyang maksud Al-Quran nyan adalah kalam kadim. Meunyoe kheun Al-Quran ghairu makhlukin, Al-Quran bukan makhluk. Nyan mubayang lam ulée geutanyoe Al-Quran nyang maksud adalah lafai-lafai nyan. Watée lafai nyan nyang maksud, mubayang lam ulée geutanyoe bahwa lafai-lafai nyan kadim. Nyan, padahai kon. Nyan. Nyan kan wala yuqalu, jangan kan? Jangan kan? Ya. Dan jangan dikatakan apa? Al-Qur'anu ghairu makhluqin. Ya. Atau nyang cit, tapi nafi jeuet cit. Ya. Tidak dikatakan, makna jih geupeugah lé peue kheun lé syareh, hana neukheun lé Imam Ghazali, "Wa annal Qur'ana ghairu makhluqin," supaya ngat bék pulan-pulan. Nah. Jadi, meunyoe tapeukhabar Al-Quran nyan deungon ghairu makhluqin, meudeh itimoh peumahaman. Nah, meunyoe takheun Al-Qur'ana, "Wa annal Qur'ana kalamullah," nyan peumahaman jih gadôh. Ghairu. Kalam sifeuet. Sifeuet Allah kadim. Ha, kembali bak pertanyaan bunoe. Pertanyaan bunoe, kalam nyang nafi nyan. Phon-phon meunoe. Kiban nyang kheun alam ma siwa Allah, nyang kon Allah Taala kalam mandum. Peue kheun alam mandum. Nyang kon Allah Taala alam. Pertanyaan. Sifeuet Allah Taala. Kalam, kudrah, iradah. Nyan Allah peue kon? Alam nyan peue kon? Kudrah, sifeuet-sifeuet Allah Taala nyan itamong lam alam atau hana? Hana. Berarti sifeuet Allah kon alam. Ha, makna alam selain daripada Allah. Sifeuet Allah Taala kon selain daripada Allah. Kon laén daripada Allah, putra. Até takheun Allah Taala nyan zat beserta sifat. Até takheun Allah nyan adalah zat beserta sifat. Kiban teutarikh Allah di dalam Johar. Allah Zatul wajibul wujud, eh? Zat yang wajib wujud dan seterusnya. Jadi, sifat Allah, sifat pideh na geudebat lom. Allah adalah zat yang wajib bersifat dengan segala sifat kesempurnaan. Mustahil bersifat dengan sifat kekurangan. Ya. Até takheun Allah nyan peue zat tok atau zat beserta sifat? Meunyoe takheun Allah zat beserta sifat, nyan berarti sifat-sifat Allah bukan alam. Meunyoe takheun Allah zat tok, hana roh sifeuet, nyan berarti sifeuet-sifeuet ka tamong lam alam. Mana alam bunoe selain daripada Allah. Nyan Allah nyang maksud selain daripada Allah. Allah nyan peue maksud zat tok atau zat beserta sifeuet? Meunyoe nyang maksud Allah yaitu zat beserta sifat, maka sifat-sifat Allah Taala itu bukan alam. Yang namanya alam makhluk. Bukan alam, bukan makhluk. Zat-zat, sifat-sifat Allah Taala bukan makhluk. Hai kadim tu. Nyan kadim pada nyang makhluk mah. Nya, kan? Sifeuet Allah Taala kadim. Yang namanya kadim kon makhluk. Sabab makna makhluk meunoe ciptaan. Barang ciptaan nyan makhluk. Sebelum dicipta, tidak ada. Ini ada makhluk bayang keudroe taju kan? Ya. Makhluk adalah ciptaan. Sebelum dicipta, tidak ada. Sesudah dicipta, baru ada. Sesuatu yang awalnya tidak ada, kemudian baru ada, itu namanya hadis. Nah, meunyoe sifeuet Allah Taala kon makhluk, berarti kadim. Ya. Kadim kon alam. Yang namanya alam hadis. Nah, jadi Allah zat dan sifat. Nah. Meudeh tibak jih peue kheun na geudebat di bacut nah. Até geusifeuet peue? Até geupeugah geusifeuet al-wajib bak zat. Sifeuet nyang wajib wujud. Allah adalah zat yang wajib wujud. Nyang kana geupeugah penjelasan inan lam mukadimah Wan Johar. Kiban? Makna sifat al-qaim bi ghairih, sesuatu yang berdiri dengan lainnya. Nah. Arti jih peue? Tidak ada maujud sifat itu apabila tidak ada yang lain. Hana maujud sifat meunyoe hana maujud mausuf jih. Man sifat bak Allah Taala nyoe al-qaim bi ghairih. Al-qaim bi dzatillahi ta'ala qaimatin, qaimatin, kan? Bi dzatihi azaliyatin, tu yang berdiri dengan zatnya Allah. Yang berdiri dengan zat. Antara zat dengan yang berdiri ka lé-lé. Mantong cit makna jih sifat al-qaim bi ghairih. Hayah. Kon idong bak zat Allah. Cuman kadim. Meunyoe peue kheun, meunyoe al-qaim sifeuet-sifeuet nyang na bak geutanyoe, jeuet tatasawur, awai na zat, dudoe na sifeuet. Awai na ureuëng, dudoe na carông, awai na ureuëng, dudoe na bangai. Ha. Meunyoe sifeuet-sifeuet Allah Taala kadim. Nyang ka hana makna sifeuet selain daripada al-qaim bi ghairih. Hai na makna logat jih meuteue cerita. Ya, makna sifeuet pun cerita na. Lagée amma yasifun, beutôi kan? Ya. Kiban? Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Maha suci, ya, Tuhanmu, Rabbul Izzah, amma yasifun, daripada barang yang diwasaf oleh mereka itu. Makna jih daripada barang nyang jipeugah-peugah lé awaknyan. Ya, nyan. Na makna wasaf kepada hikayah atau peugah. Dan inoe kheun kan? Ya. Bunoe ka habéh baca bunoe gohlom? Kama nuqila an ba'dil Hanabilah, sebagaimana barang dinakalkan daripada sebahagian ulama-ulama mazhab Hambali. Wa yutlaqu wa yuradu bihil maqru, dan dimaksudkan dan digunakan dan dimaksudkan dengannya Al-Quran akan maqru yang dibacakan. Al-Quran, ai al-maqru'u. Ha. Nyan tanazu', ha, yutlaqu ngon yuradu. Nyan na ipai jih al-maqru'u, dan digunakan, ha, dan dimaksudkan dengannya Al-Quran akan maqru', alladzi, yang dibacakan akannya alladzi. Yang maqru' pun lafai. Ya. Bunoe-bunoe na makna Al-Quran, geuitlak Al-Quran geumaksud qiraah, bacaan. Ya, meunyoe maqru', yaitu lafaz. Wa huwa al-kalamun nafsi. Dan bermula dianya Al-Quran itu kalam yang nafsi, dan bermula dianya kalam yang nafsi itu makna yang berdiri, yang makna dengan zat Allah. Alladzi huwa sifatun min sifatihi. Makna alladzi, dianya makna itu satu sifat daripada segala sifat-sifatnya Allah. Ya. Jadi, Al-Quran adalah makna yang berdiri yang mana dengan zat Allah. Ya, nyan makna nyan adalah salah satu dari sifat Allah, yaitu kalam. Kalam nafi. Nyan nyang teuh. Kon laén daripada zat dan kon insan. Nyan peue bak wujud peue mandum. Zat kon. Kon zat pih kon. Hah? Taneuk peugah meuseu sifeut Allah Taala nyan adalah zat Allah Taala, nyan kon. Taneuk peugah kon zat pih kon. Nyan ubena sifeut zat, eh? Teuh sifeut zat. Teuh sifeut nafsi. Wujud. Khusus lah. Hai sifeut nafsi. Sifeut nafsi saboh tok kan? Hai sifeut nafsi kan tok saboh. Wujud. Ya, sifeut nafsi kon zat dan kon teulaén daripada zat. Putra. Nyang keu wujud. Bèk bak seulai wujud. Jeuet. Nyang qaim bizatillah. Al-qaim bizat kan ghairu zat. Nyang dong bak zat adalah kon zat. Tidak ada zat berdiri pada zat. Ya, itu kembali kepada persoalan, ahuwa maujudun au halun. Ya, wujud itu apakah maujud atau hal? Nyang keu nyang lantaran nyang keu na khilaf. Kan persoalan ini, wujud nyan peue zat atau kon? Nah, nyang peugah wujud in maujud, nyang peugah maujud nyan adalah hal. Hai meunyoe ka geukheun sifatu zati, nyang keu nyan sagai. Zati beutôi jih kan, kan nafsi beutôi. Sifeut nafsiah kan tok saboh. Oh, nyang nafsi hana jiteupeue. Nafsiah. Ha, beuna siah cit. Ha, sifeut nafsiah takheun kan? Sifeut nafsiah kan saboh. Wujud. Ha, nyan nafsi pih jih cit ka geuboh yah. Ha, zati nafsi cit. Ha. Nah. Wa annahu wajidun. Ha. Maujud isim maf'ul. Makna maf'ul kan nyang ta'alluq. Ha? Ha, perbuatan. Nyang penting kheun teuntang wajid. Nah. Atau kheun wujud ju benda. Bermula, bahwa sungguh Allah Taala itu mesti takheun wajid, wajidun. Itu yang ada ia. Inoe kheun wa annahu ta'ala maujud, diperdapatkan. Nah. Nyan peue jaweueb? Na jaweueb anti talikon. Hana kheun matluek. Anti talikon. Hana kheun matluekon. Mutalakah na kheun. Jaweueb, na jaweueb lom isim fa'il, isim maf'ul bermakna isim fa'il. Adua. Wajidun, alladzi yang al-wajidu. Nah. Sesuatu yang wujud ia. Lam Asmaul Husna peue teuma? Al-Wajidu. Ha. Al-Wajidu Jalla Jalaluhu. Ya? Al-Wajid. Nah. Hana masalah sagai berarti. Kiban? Beuna di dalam pikeran geutanyoe nyang bahwa Allah Taala nyoe na. Jadi, di saat beribadah, ata nyang geuteupeue nyan meusti deungon kalimat jih maujud. Hana jeuet wajéb, karena meunyoe wajéb, hanya mengkabarkan Allah Taala ada. Tapi nyoe nyang geupeugah, geutayakin diri nyoe nyang bahwa geutanyoe bisa deungon ilmu Ilmu nyan. Meunyoe dari sisi droe Allah, memang Allah wajéb. Allah ada. Tetapi nyang peureulée taiklam bak geutanyoe nyang bahwa geutanyoe kita dapatkan dari sisi geutanyoe Allah Taala ada. Dan barô meukeue di saat ka deuh bak ureuëng-ureuëng laén, artinya ka teubukti, ka nyata. Nyan barô meukeue. Meuseu, ya, dari pulan-pulan, pulan-pulan, niscaya kamu yakin akan bahwa sungguh Allah Taala itu wajib. Ada ia. Maknanya, dari pulan-pulan, pulan-pulan kamu yakin sesungguhnya Allah Taala itu